Saling ngeberesin pakaian gitu. Kira-kira nanti saya ngomongnya sama Pak Amir sebagai mamangnya nyebutnya apa mamang, apa manggilnya bapak gitu. Pati. Gue yang kawin. Gue yang kawin. Orang atau gua yang kawin lu. Ini Gua. apa ini? Lu nganter gua. Kagak pantes lu nganter gua. Kamelia mah demennya sama gua, masa sama lu. Bahannya. Gua udah Apa yang lagi diomongin? Sini ya, berhenti jadi ansip. Berhenti. Lu nggak dikirimin foto sebenarnya, Li? Foto si Mia. Hah? Foto Mia. Lu dikirimin foto? Ya foto si Mia. Foto mertua lu. Ya. PRT mah jangan. Kesatu seorang RT, kedua bini PRT kan udah ada. Yang anaknya PRT satu, yang sapian cacingan kan? Yang cacingan anak PRT kan? Si Mia. PRT anaknya? Ngasih surat. PRT anaknya cacingan. Jangan, mendingan sama saya. Emang gua belum balesin. Jangan dibalas, orang cacingan bagaimana balesinnya? Sekarang PRT mau ngapain? Pakai ngeliat surat ini mau ngapain? Gua capek banget nih, pengen istirahat. Mau tidur? Apalagi saya, PRT mah jam 4, saya hampir 6:30. Kebetulan ada maling. Tapi katanya nggak, bukan maling pakaian, bukan maling kambing. Cuman baru lari. Apa jam 7 saya tungguin di perapatan tuh? Nggak ada yang liwat. Nggak ada apa-apa. Siapa yang ngomong? Lah siapa yang ngomong, Mang? Gua yang pergi. Lah, gua belum pernah situ. Jangan tidur bareng, gantian. Gantian. Saya bener apa jam 7 ngantuk banget mata saya nih. Bener-bener, bukan ngomong sombong. Gantian, tolongin saya. 1 jam gak kenyang tidur saya. Lu mau kemana? Tidur, gantian ntar pada kayak jam 8 bangunin saya dah. Saya tuh ke kelurahan kan. Ada urusan. Pak Lurah manggil apa tau lagi katanya. Ya, itulah. Muka ini. Rokok mulu sih, ah. Muka disamperin kaki. Gua. Pantat belah sono, ngapa muka belah mari? Tidur kayak ayam menelor. Ini barang kita jam 12 juga nggak kepulos nih. Nah, gitu. Biasa nyendernya sini lah. Ngobrol dulu nih. Muatan ngantuk. Hah? Muatan ngantuk. Ngantuk kali lu ya? Emang kayak anggap juga ngantuk. Lu. Ngantuk. Ngantuk kali ya? Ya, ya. Iya. Penanten, Bapak mau tanya siapa namanya, Neng? Kamelia Malik. Kamelia Malik. Malik. Umur berapa? 22. Kalau mau nanya sama gue, jangan sama dia. Iya, kan ini lagi nanya pengantin perempuan. Tapi yang suruh kemarin kan gue yang bayar kan. Jangan begitu dong lo. Kan saya Darah tinggi juga, Pak. Bapaknya siapa? Jamaluddin Malik. Jamaluddin Malik. Malik. Oh iya. Jadi ini bukan bapaknya. Ayang, ayang, ayang. Kayak cacing lu. Pantat lu kena muka gua. Ini. Aduh, jangan begitu dong. Ini hormatin dong. Udah ini mau nggak? Saya jorokin aja. Salah itu. Salah. Salah itu. Ini jadi apa enggak? Sekarang saya mau tanya. Ini calon suaminya mana? Lalu. Nih, naruh tangan di sini lu. Lu sekarang berebut mau tanya. Lu ngasih apa sama gua? Saya setiap saya kemari nggak ada buktinya. Apa yang kasih gua? Jam tangan. Oh iya. Saya ke sayuran, ayam 2. Lu ngasih apa sama gua? Lu ngasih apa sama gua? Manten tuh. Garas lu. Tanda mata dan minyak. Enggak, suruh kembaliin ke Pak Hansip. Wah, lu pacaran mau gua modal kagak lu. Lu tangan gue. Nyeng, Mbak Mia ngasih kan? Iya, kan Bang Malik kasih saya. Iya. Saya nggak tega. Saya nggak tega. Saya ulangi lagi. Saya minta tolong sama Pak RT. Wah, berarti ini jam tangan. Jam tangan. Ya, buset ya. Wah, ini tangan gimana sih? Gimana sih? Tenang ini, tenang. Disuruh keliling, disuruh nagihin, disuruh ronda, malah pada tidur. Saya lagi mikirin nikahnya hari apa, Pak. Iya maksudnya. Saya lagi ngeberesin pakaian gitu. Kira-kira nanti saya ngomongnya sama Pak Amir sebagai mamangnya nyebutnya apa mamang, apa manggilnya bapak gitu. Pati. Gue yang kawin. Gue yang kawin. Orang atau gue yang kawin lu. Ini apa ini? Lu nganter gua. Kagak pantes lu nganter gua. Kamelia mah demennya sama gua, masa sama lu. Bahannya. Apa yang lagi diomongin? Lurah. Dari tadi juga. Jadi saya maksudnya lagi mikirin buat nikah gitu. Kita kayak ikan emas ya. Mimpi ya? Mimpi. Basah. Basah orang disiram. Bagaimana nggak basah? Kamelia? Kamelia? Wah bener jorok lu dah. Air. Air mata lu asin. Air mau itu imut nyemplok-plok kontak. Kukirain Kamelia. Wah, kita. Pak Lurah sih, lu mabok. Lu. Kamelia. Le. Ya lu kan lu sama temen gak kenal. Aduh. Nggak disangka ya, Le. Iya. Nggak bisa dengankan bahasa begini, hujan kali ya. Coba kalau si Mia ngeliat nih. Mia siapa? Mia gua, no. Wah, nggak bakalannya dah. Nggak bakalannya. Begitu. Oh, kenapa Bang Mali? Basah. Nih, pakaian saya pakai. Pasti begitu. Paling kalau ngeliat lu begini. Kok Bang Mali kayak anak bebek? Lu mah kagak ngalem besan gua sih lu mah. Aduh, ya. Sain. Ini mau kerja nggak nih? Hah? Mau disiram lagi? Iya, Pak. Maaf, Pak. Mali, udah berangkat, cepat. Mali, ya, Pak. Nih. RT, Pak. Disiram lagi nih? RT, Pak. Saya mau RT masih ngomongin perempuan aja. Saya mau demen sama Kamelia, Pak. Kamelia demen sama saya. Gitu. Habis bagaimana? Pernikahan saya betul-betul meriah. Nikahnya lagi kapan? Udah rapi. Oh, udah nikah? Setelah saya pegang wajahnya, saya hadapin mukanya antara muka. Dia nganter saya, Pak. Lu nganter gua, salah. Udah. Ayo. Keringin pakaian. Yuk. Cepetan, bawa semua. Ya, Pak. Bawa, no. Kerja tiap hari begini terus. Pos kamling. Jangan didorong begitu, Dedek. Nih sepatunya nih. Ya, Pak. Bawa semua. Ya, Pak. Kita pentingnya jadi kayak tangkepan kita ya. Bawa. Ini udah berat gua, Lot. Nih, mana? Eh.